Hola a todos, bienvenidos a mi canal, soy Sofi. Del canal de Sofi Medina y hoy estoy con alguien muy especial, Marialina, mi hermana. Y bueno, hoy les voy a mostrar mi colección de slime. Y no olviden suscribirse, ponerle me gusta, comenten, compártanlo. Por favor, se los agradezco mucho. Bueno, vamos con los slimes. Este es mi slime, que es de color amarillo, y hace como hace un mes, y mírenlo. Miren. Lo que me gusta de los slimes es que hacer esto, esto, y hacer la burbuja. No sé si ustedes conocen hacer la burbuja, y hacerla porque quedan muy buenas. Y bueno, vamos por el siguiente slime. Este es mi otro slime, que es de color negro. Miren lo que es este, está hermoso, precioso, colorido. Miren, está hermoso. Arre. Bueno, listo. Y este es el otro slime, que lo tiene mi hermana. Toma, Lina. Lo cambió por un Huawei. Otros voy a usar pesados. Este es mi otro slime, que este es el último slime. Miren. Y después en el próximo video voy a hacer Fluffy slime voy a hacer. Fluffy slime. Y a ver si yo puedo hacer para que me salga, porque yo voy a ver una receta en YouTube de Fluffy slime y la voy a hacer y la voy a empezar acá en mi canal. Bueno, chao. Chao, Lina. Decí chao al público. Chao. Chao.